Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi propio mama a trata na manda mi pa un otro mundu pasobra mi a deskubrí ku e i e ruman hòmber di mi tata ta amante. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Ami ku mi famia nos ta biba na Houston, i akinan kasi henter e famia di parti di mi tata tambe ta biba, mi tanchinan, mi tionan i primunan. Semper desde ku nos a muda bini akinana, nos a konviví ku nan hopi, durante kumpleaños, kasamentu, boutismo, kasi tur kos. Sinku aña pasá mi a kuminsá nota mi mama un poko straño. E semper tabata un señora poko yen i semper tabata bisti pañanan adekuá na su kurpa, laga nos bisa. Ademas di esei, semper e tabata un muhé shen por shento dediká na su hogar. E no tabata tin amiga. Su mihó amiga eigenlijk tabata ami. Di ripiente, mami Rey a kuminsá haña un kambio, manera un glow up. El a kuminsá baha di peso, el a drenta lès di zumba, di crossfit i a kuminsá haña amistatnan pafó di kas. El a kuminsá sali ku su amiganan i a kuminsá bisti mas hubenil. Ami na promé instante mi a haña e kos bon pasobra di bèrdat mi mama tabata mustra bon. Dus al final mi a haña ku ta bon ku Awor ku nos ta grandi tòg el a kòrda riba su mes i kuminsá dediká tempu na su mes. Pero, lamentablemente, tur e kambio aki no tabata bini dor di amor propio ku e tabata tin pa su mes, sino pa un amor ku e tabata tin pa e ruman hòmber di mi tata, es desir, pa mi tio. Mi mama a kuminsá kambia pa e, pa e por mustra mas bunita pa e, dus pa mi tio. Huntu ku tur e glow up ei, mi mama a kuminsá asta deskuidá su kas. E no tabata limpia mas, e no tabata kushiná mas, e no tabata tin e pañanan di trabou di mi tata kla mas. Mi mama nunka a traha. Mi tata semper tabata perkurá pa nada no falta nos. Mi tata tabata e úniko proveedor. Via di tur e kambio drástiko aki di mi mama, mi tata ku mi mama a asta kuminsá haña problema ku otro, di kual tabata terminá ku mi tata tabata bai drumi den e kamber di mi ruman hòmber kende aworakí ta den ehérsito. Dus e no ta biba ku nos mas na kas i su kamber a keda bashí. Dus mi tata tabata bai drumi eiden pa e no drumi ku mi mama dor di tur e problemanan i diskushonnan ku nan tabata tin dor di e deskuido ku mi mama a kuminsá duna kas. Dus al final mi mayornan a kuminsá biba mas manera roommates ku un matrimonio. Mi mama al final el a disidí di bai kuminsá traha I despues el a bai fakansi na Florida ku algun supuesto amiganan di dje, ya ku e tabata gana su propio sèn. Ora el a regresá di e vakashon ei, el a bini mashá konvensí ku e tabata kier un tempu i ku el a kuminsá spar pa e bai hür un kas pa su so, pasobra e tabata sinti ku e tabata tin mester di felisidat i ku e no tabata stima mi tata mas. Esei a laga nos den shòk, ya ku mi ya ku mi tata ta un pan di Dios. Nunka nada no a falta mi mama. Mi tata tabata apoy'é den tur kos. E tabata paga asta e lèsnan di zumba, e lèsnan di crossfit i tur e pañanan di gym di mi mama. Un hòmber ku no tabata machista ni yalurs pa nada. Mi a sinta un dia i papia ku mi mama i mi a puntr'é kiko tabata pasando kuné òf pakiko e no tabata kier mi tata mas. I mi mama tabata djis kontestá mi ku ami nunka lo no komprondé. Den e dianan ku mi mama a kuminsá en buska di su kas, dus su apartament ku e kier a bai hür p'e ai biba su so, e tabata mashá nèrvioso. Tin bia mi tabata yega su tras sin e sa i djis spant'é, mi mama tabata haña un furia formal, e tabata haña un beis horibel. Pero loke a kuminsá lanta mi sospecha tabata. Ku mi mama tabata anda pariba pabou ku su telefòn. Mi mama tabata un hende den promé ku tabata laga su telefòn tirá unda ku ta. E tabata asta sali kas tin bia lubid'é. Pero diripiente e no tabata lag'é lòs i ora e ta na kas tambe e tin'é den su man òf e tabata lag'é keda wardá den su tas. Un dia ami kuné nos a bai desayuná i el a saka su telefòn i a saka algun potrèt. Pero ami, manera semper mi ta hasi, mi ta kue su telefòn pasobra mi sa su paswoord i mi mes ta drenta manda e potrètnan pa mi mes via WhatsApp, pasobra aunke mi bis'é manda e potrètnan pa mi tin bia e ta lubidá i al final mi tin ku keda yor'é pa e potrètnan. I komo mi sa su paswoord, tabata un kustumber pa mi ku mi ta kue su telefòn drenta gewoon manda loke mi tin ku manda pa mi mes. Awèl, asina ku mi a drenta den e telefòn i mi a bai den su galeria, el a bira nèrvioso i a ranka e telefòn for di mi man na un manera ku nunka el a yega di hasi promé. Asta mi a manera sinti mi man dor di e forsa i ònverwagt ku el a ranka e telefòn for di mi man. Despues di esei, el a bira histérika i a kuminsá bisa mi ku mi tin ku respetá su privasidat i ku mi no tin nada di buska den su telefòn i ku desde awe e ta bai kambia e paswoord di su telefòn. Na e momentu ei pa ami tabata un konfirmashon ku algu tabata pasando. Aunke mi no tabata sa ainda ta kiko, pero mi a pone mi mes pa mi bai investigá ta kiko ta pasando, paso e komportashon di mi mama ei pa ku su telefòn no tabata normal. A keda asina i dianan a pasa i mi ta kere ku komo mi mama ta tin su kabes den mi tio i ku e kosnan ku nan tabata tin ei, e lo a lubidá di kambia e paswoord. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Pasobra un dia, un tiki despues di e insidente di dia nos a bai desayuná, mi tabata na kas i mi mama tabata den baño, el a bai baña. E ora ei mi a probechá pa mi kue su telefòn i mi a wak si e password di semper ta traha ainda òf el a kambi'é. Pa mi di bon, E paswoord di semper tabata traha ainda, es decir, mi mama a lubida di cambia e paswoord manera el a bisa. Prome caminda cu mi a bay ta den WhatsApp. Den e mensahenan cu mi tabata mira pafo, mi no tabata mira nuende straño, dus mi a bay directamente den e mensahenan archiva. Eyden mi a bin mira combersacion di mi tio. Einan mi a mira ku e último mensahe ku tabata tin mandá tabata tur na emoji di kurason k'eseinan. Dus esei a trigger mi pa mesora mi habri e chat di mi tio ei. Awèl, te ku dia di awe mi no por kita e imágennan ku mi a mira den e chat ei. Tabata potretnan hopi hot i videonan i mensahenan di amor bisando ku nan tabata stima otro i ku mi tio lo a laga su kasá pa mi mama. Den e chat ei mes tambe mi a bin deskubrí dikon mi mama tabata manera ku un beis asina malu. Tambe mi a deskubrí ku mi mama no a bai Florida ku su amiganan manera supuestamente el a bisa nos. El a bai Florida ku mi tio pasobra den e potretnan mi a mira nan dos huntu ayanan na Florida. I dor di esei ora el a bin bèk Houston El a bin konvensí di ku e ke laga mi tata. Pero pa biniendo bèk riba e beis ku mi mama tin semper, den e chat tambe mi a bin logra saka afó ku al final mi tio a bis'é ku mi tio no por laga su kasá, no pasobra e tabata stima su kasá, sino pasobra su yu menor tabata na middelbare school ainda i e no tabata kier a duna e yu e ehèmpel ei. Fuera di ku mi tata nunka lo no pordon'é i e lo haña henter famia su kontra. Dus mi tio a bisa mi mama ku al final e úniko kos ku e por ofresé mi mama ta pa nan sigui e relashon manera e ta aworakí, dus pa nan keda amante. Dus, dor di esei, mi mama tabata masha rabiá i di mal humor, pasobra mi tio nunka lo no a tum'é na serio. Nan a logra bai Florida huntu pasobra mi tio ta traha den benta i e tabata tin un konferensia ayanan, i mi mama. a bai komo invitado di biahe huntu ku mi tio. Mi tata nunka a duda den mi mama pasobra mi mama semper tabata un señora di kas. Sintá riba e kama di mi mama ei ta lesa tur e kosnan, mi a kuminsá yora di e desepshon i di rabia ku mi a haña. Ora mi mama a sali for di baño i a bin haña mi ku su telefòn den mi man, el a benta su kurpa riba mi i a ranka e telefòn manera un diabel el a ranka e telefòn for di mi man. Mesora mi a efrent'é i mi a reklam'é i mi a bis'é ku mi ta bai konta mi tata tur kos. Plus mi ta bai konta e kasá di mi tio i henter famia di e bagabunteria aki. Na e momentu ei el a kuminsá manipulá mi. El a bisa mi ku e tabata sinti su mes deprimí, ku el a namorá sin ku e tabata ke i ku si mi tabata stim'é komo mama, mi tabata tin ku keda ketu, pasobra si mi a papia, e lo a kita su propio bida i esei lo a keda riba mi konsenshi. El a sabi di manipulá mi bon. Mi a bis'é ku tabata bon i ku mi lo no bisa nada, pero ku e kondishon ku e tabata tin ku blòkia mi tio i kaba ku e relashon kuné e momentu ei. El a blòkia mi tio mi dilanti i el a primintí mi ku e lo no bai for di kas i ku e lo bai purba drecha kos bèk ku mi tata. Dus mi a pensa ku e lo a siña su lès despues di e kos ei. Pero mi tabata gran ekibuká. Un luna despues mi a disidí di bolbe bai chèk den su telefòn atrobe pasobra mi no tabata konfia e pakto ku el a hasi ku mi ei. Un otro pakto ku nos a hasi tambe tabata ta ku e no tabata tin mag di kambia e pasword di e telefòn. Dus ta p'esei mi por a drenta den e telefòn atrobe despues di un luna. Pero ora mi a drenta den WhatsApp atrobe, grandi tabata mi sorpresa ku el a lubidá di delete e chat ku mi tio. Pasobra ora mi a scroll bai ariba, mi no a mira nada mas. Dus bo ta mira ku e chat tabata di delete i ku ta e kosnan ku nan a papia e dia ei so tabata tin. Mi a mira ku nan tabata yama otro. Ora e tabata sali bai trabou e tabata yama mi mi tio. I mi ta maginá mi ku el a pone mi tio na altura ku mi sa tur kos i ku nan mester tin kuidou i ta p'esei e ta blòkia i delete e kosnan. Mesora mi a bai, m'a buska mi mama i mi a bolbe konfront'é. Mi a bis'el ku mi ta fadá di e situashon aki i ku e biaha aki sí mi ta bai basha abou tur kos pasobra ta e ta esun ku no a kumpli ku su palabra. Manera boso mes por imaginá bosnan, el a bira histérika atrobe i a bolbe kuminsá bisa mi ku sí, ku e lo bai kita su bida i el a kuminsá ku su manipulashonnan. Mi a respondé i a bis'el ku e biaha sí, mi no ta bai permití pa e bolbe manipulá mi atrobe. El a rabia i a bai sera su mes den su kamber. Despues di manera un dies minüt, mi a bati na su porta i a bis'el ku mi ta bai kore den parke un ratu pa mi baha e rabia i e adrenalina ku mi tabata sinti dor di tur loke ta pasando aki. Mi a yega parke i mi a kore mi dos mianan. Ora mi tabata kana bin bèk kas na pia, mi mama a benta outo riba mi. Esta, mi mama a dal mi ku outo. Danki Dios e gòlpi no tabata masha fuerte, pero el a afektá mi heup i te ku dia di awe mi tin ku bai kiropráktiko pa nan keda hasi ehersisio ku mi. Un bisiña a mira tur kos i el a yama polis i ambulans. Nan a hiba mi hospital. Ora polis a kuminsá puntra mi si mi tabata konosé e persona ku a hasi esaki, mi a bisa nan ku nò, ku mi no tabata konosé e persona. Apesar di tur kos, mi tabata kier a protehá mi mama. E bisiña, ora el a mira mi reakshon, tabata masha prudente i a bisa e tambe ku e no konosé e persona ku a dal mi, maske e tabata sa bon bon ku tabata mi propio mama. Ora mi tata a yega hospital, mi a kont'é tur e bèrdat. Su preshon a subi asina tantu ku zùsternan mester a bini pa ser trankilisante pasobra E tabata a punto di haña un infarto. Despues mi a sigui papia ku mi tata i mi a bis'é ku mi no ke. Hinka mi mama den problema legal pasobra mi tabata sinti ku e tabata tin mester di yudansa sikológiko i sikiátriko, asina ku nos a palabrá di no duna su nòmber na outoridatnan. Un siman despues di esaki, mi mama a paresé na kas. E momentu ei, mi a para i mi a bis'é, Si bo bolbe paresé aki, mi ta bai traha un denunsia kontra bo ku ta abo a purba na mata mi dor di dal mi ku outo. Mi a bis'é tambe pa e bai promé ku mi tata tin ku mir'ele pasobra mi no ke pa nada pasa mi tata. I ku mi tata sí lo no bai pordoná bo. Dus asina eigenlik a pasa dos aña for di e último bia ku mi a mira mi mama. Te asta dia di awe mi no sa nada mas di dje. Hendenan yegá a bisa nos ku el a muda di estado. Polis a yama mi den algun okashon pa mira si mi tabata bai traha e rapòrt. Pero komo no tabata tin kámara den e área ei, Asta den esei mi mama a sali ku suerte. Boso lo ta puntra boso mes kiko lo a para di mi tio. Awèl, ami ku mi tata a perkurá di konta henter famia e bagabunderia di mi tio ku mi mama. Nos a konta su kasá tambe. Pero, pa ta eerlijk, nos no a verwagt masha kos di parti di e kasá di mi tio, pasobra no ta promé bia ku mi tio ta gañ'é i semper El a pordon'é i a keda kuné. Al final, mi tio ku su famia nan a muda bai for di Houston pasobra henter famia a duna nan lomba pa e traishon asina grandi aki pa ku su propio ruman. Mi tata ta ketu bai soltero. Ami ku un otro ruman muhé a muda bin biba kuné. Nos ta kuid'é i nos ta bai purba di ta mihó persona di loke mi mama tabata ta. Te asta dia di awe kontando e historia aki, mi no por kaba di kere kon un mama ta kapas di mata su propio yu djis pa e skonde su traishon. Si bo gusta drama real na Papiamentu abona awor y bira parti di nos comunidad. Manda bo historia anonimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta huzga nos ta nara so. Confesion anonimo e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.